Número 19. El afán investigativo le conduce al carnaval. Aunque aparenta previsión, con gran miedo se acerca. Todo es muy normal. Cada cosa encaja en categorías y apartados. Un festín, un ritual, un encuentro, una celebración más. Pero en un instante, cual conjuro de antiguo mito, se vincula con otro espacio y con otro tiempo. Poco a poco, como hacen las olas en el mar, le succionan movimientos que le adentran en un viaje de máscaras y voces, de atuendos y sonidos, de ritmos y sudores, de olores y de gritos. Su presión sanguínea está agitada, sus acciones torpes evitan el unísono. Siente cada contacto como una inspección de sus secretos. Siente cada mirada como el llamado del verdugo a las últimas palabras. Allí se disuelven los conceptos. No alcanzan ni el caos, ni la hecatombe, ni el apocalipsis para definir ese momento. Y entonces, un profundo suspiro de esos que no saben del retorno le indica la salida de aquel evento. Se desplaza con un sentido genuino de supervivencia hacia el escape. Sin embargo, a punto de traspasar la línea que le dará la salvación, le abriga la duda más esperanzadora que haya tenido. ¿He vivido realmente el carnaval?